alai martangyang mahmutu amat taribata asanggiat tua katik kena neng ro lomak leo salawon nami raja ni pamurum sobat hudo raja hudo hudo nabi kajo kuda sobai mau lihat mana teh. asa totong nak to katik nang ro boy tong sangap hamu saluna raja ni hulo nami asa dohono masong nama duai nama dok asa si titik main na sihopa hudung les ni rumah oti sosadia pena pasat tabi raja nami sai tuhat tamana mangkok ki pasu-pasu